tikupemphoza chuta muwape mtima wa kutemwa vina Malawi, mtima wa kumopani imwe chuta vadada chuta witu tikwizaso pandazi pinu tikumuongani chifukwa cha project iyi yeneyo president witu chuta wiza kuzakajulira kuno ku Champhira kuno kuruwerezi. Vadada chuta witu tukuromba kuti imwe ndimwe mukwanirise icho nchirato pakovwira vantu awakukhala kumaro aga. Chuta witu tikumurombani kuti chileke kumalira kumarogano pera chara kweni muzomerezge chuta kuti ovwiri uwu na maji aga ngakafikireso kumaroga nandi. Chuta tikumurombani apo panyengo iyi tikupereka ungano utongana pano. Chuta witu usange imwe mwatikhalira kutali chuta tingamanya kutondeka. Usange imwe chuta mwaukapo chingamanya kuva chitimba heti. Kweni tikumurombani imwe chuta chikurukuru kuti mwize muzingirize maro aga ndipo vyose chuta vishitikire kuchindami wa zina linu. Vadada chuta witu tikuromba kuti mutipulike muzina la chuta wisye mwana na mzimu tuwa watatu chuta imoza. Amen. Zikomo kwambiri amenewo anali Reverend Clement Montali, Synod of Livingstonia Church of Central African Presbyterian CCAP. Tathokoza chifukwa cha pemphero limenelo. Your Excellency Dr. Lazarus Makate Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Gotani Hara, MP, Speaker of Malawi National Assembly, and First Deputy President of Malawi Congress Party. Olemegezeka Abida Mia, Pungo kunyumba ya Malamulo, Manso nduna yona zamadzi. Nduna zonse ziri pano komanso achiwiri awo. Dr. Ferras Rad, Country Manager of World Bank. Bambo Elias Chimulambe, amene ali Secretary waona ntchito zamadzi ku nduna komanso onse ogwira ntchito mboma amene ali pano. Bambo Speke Chiumya, amene ali Board Chairman, amene okuchokera ku Water Users Association komanso mamembala onse a Water Users Association. Ulemunso upite ku umodzi wa Matipa Construction, contractors of the Champhira and Msaka Rural Water Supply Project. Ulemunso upite kwa Olemekezeka Godwin Mvula, amene ali wachiwiri kwa chairman wa chipani cha Malawi Congress mchigawo chino North South. Komanso mamembala onse a National Executive Committee a chipani cha Malawi Congress. Ulemunso upite kwa Samuel Meya Chira, amene ali phungu wa kunyumba ya Malamulo wadera la Mzimba Luwerezi komanso aphungu onse a nyumba ya Malamulo mwali pano. Ulemu upite kwa Inkosi Mawirawo ndi onse mafumu ali pano. Ulemu upitenso kwa Reverend Clement Montali, amene atipatsira pemphero komanso onse amene achoka mu mipingo yosiyanasiyana lero. Olemekezeka amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, moni tikulandireni pano pa bwalo la zamasewero la Luwerezi Community Day Secondary School kuno kwa Inkosi Mawirawo mboma la Mzimba. Tikulandireni pamalo pano kumene olemekezeka President akhala ndithu akukhazikitsa ntchito imene yopereka madzi abwino aukhondo komanso ofikirika m'madera a Champhira komanso Msaka.
Olemekezeka President, lero ndi tsiku lopambana kwambiri pambali ponena kuti tikusangalala ndi ntchito imeneyi yopereka madzi aukhondo. Tikufunanso kunena kuti ntchito imeneyi sikuti ndi ntchito ya wamba yayi, ndi ntchito imene inu olemekezeka President mukulimbikitsa kudzera ku nduna owona za madzi kuti anthu akhale ndi madzi abwino, anthu akhale ndi madzi aukhondo. Mwati ntchito imeneyi ikuchitika kuno komanso madera ambiri mdziko muno. Ndiyetu ntchito imeneyi imene tikukamba pano ya ku Champhira komanso Msaka sikuti ingopindulira anthu akuno imene ndikunenera pomwe madzi aukhondo komanso ilimbikitsa ntchito za maphunziro, chifukwa madzi ameneyo azigwiritsidwanso ntchito msukulu zosiyanasiyana. Ntchito za maphunziro zikuyenda bwino, nkhani yokhudzana ndi umoyo komanso ukhondo kupitiriranso kuno. Kuphatikiza pamenepo komanso ntchito za mabizinesi, tikukamba nkhani za Water Users Association ntchito za mabizinesi nkumayindanso bwino kuno. Ndi tikuthokozeni olemekezeka President pamene mukupitirira kulimbikitsa ntchito ngati zimenezi. Komanso tithokoze abwenzi pachitukuko amene ali a World Bank amene nawonso akuthandiza kwambiri ku ntchito ngati zimenezi, ndipo anagwira ntchito yaikulu kwambiri pothandizira kuti chitukuko chimenechi chitheke kuno ku Mzimba. Ndiyetu padakali pano ndikufuna ndipemphe amfumu imene inkosi mapirawo iwowa atilandire malo ano ndikutipatsa malonje. Akatilandira pa malo pano ndipempha amayi aku water amene wazimayi a water takonzekani, maboni free konzekani, komanso mganda wa uchokera kwa inkosi maulawo nanunso takonzekani. Ndizikupatsani 2 minutes kuti magulewo kuti ndi ambiri ndi tonse tikwanitse kusangalala. Ndikukhulupirira kuti tamvana pamenepo. Zikomo kwambiri. Chakwamba njindi kwa ba State President Dr. Lazarus Makathi Chakwera imwe muli pano, amama Monica Chakwera namweso muli pano, njindi zikumwererani. Honorable Abida Mia awamba minista waota, njindi zikumwererani. Na ma ministers mose mwakhala apa ninga kwanisika kuzunula yumo na yumo yayi kwendi apa mwakhalapo pulikani kuti njindi zikumwendererani. Bwana PS Elias Chimlambe na ma officials mose waku Minister of Water poikani njindi. MP Asamu Chirwa, MP wa Deralino, njindi zikumwenderani. Kweniso na ma MP mose imwe mateka pano na Honorable Mike Bango walipene pano, Chambula Nyina walipene pano, njindi zikumwenderani. Honorable Speaker of Parliament, a Speaker of Parliament mama muli pano, Gotani Hala, njindi na mweso zikumwenderani. National Executive yose ya Malawi Congress Party mwateka pano na mweso njindi zikumwenderani. Agogo Kosolo, agogo Mzukuzuku apo mwakhala pulikani kuti njindi zikumwenderani. The District Commissioner muli pano and all government officials here present njindi. Ipi apo muli apo pokererani mone njindi zikumwenderani. Vashinyamata njindi zikumwenderani. Vachalisho official increase na mweso pokerani njindi. Wowava na umama ye uchomene. Your Excellency, a President, mauno pano, ise pano, tiliva kukondwa chomene. On behalf of Inkosi Amakosi Mberwa the Fifth, awawatangwanika na nchito zinyake izoso imwe wa State President mwavatuma. Na oso mbakukondwa chomene kuti mwauno mwateka pano paluverezi vandu mbakukondwa chomene ndipo tampokererani na manja kaviri. A State President, njito mwazira kuzakateveta pano, njito ya maji. I'll give you a brief background ya maji aga. Maji aga katiriza apatika yambangapo 1983. Gakava kutika chitengekata vandu almost 40,000.
kweni skimu yamba kuperevera chifukwa cha kukura kwa vantu na deforestation na suzgo la maji. Kweni mu 2015 na mu 2019 vikaezgekapo kuti vazakapange rehabilitate skimu iyi, kweni ikatondeka mu 2015. Banki mukasanga ndrama za Malawi Resilience Disaster and Risk Management Project. A president project hii mwaono yateka tukono pano kuti maji karatamba kupokera. Your Excellency, vandu vakuno kwa mavirawo tikutola kuti njipusu cha nchito imagwira. Your Excellency, ishi mwachitapo mwachita chindu chikuru chomene. Andikwiza kwinu kuno vandu vamuonani, kana ndikananga mkwemaka pa agenda tikakupembani wa president kuti nyengo inyake mujirenge ko mkati umu. Mwauno manjira muno mkati wa president vandu vamuonani. Your Excellency, umu mwizira pano, mwauno vandu chisko vashiona. Umu vashionera chisko ishi vashiruwengepo chakundazi kose. Pali pose apa vashionenge chisko ishi vashikumukirenge. So Your Excellency, iseta unga shomene pa project hii. Vazimai vakava pasuzwa wali kuri shomene la maji. Vakatandalanga kudambo, matenda ka maji no kumara muvikaya muno cha. Kwani chifukwa cha project hii tikuma maji ka matapu. Your Excellency, apa tikuyoya mwauno pano ine kunyumba maji tikufurasha lero ngengu town fwa. Your Excellency, mwayamba kutora chitukuko sha mtauni kuzana sho kunukukaya tikuonga chomeni. Lero Blantaya na Lilongwe wali makaya mwitu manyumba mwene mumu. Mwagwira nchito ikuru chomeni Your Excellency. Vazimai vakatandalanga usiku kudambo kweni mzamusanga kuti ndipo ndengwa zikatanganikira ndiko vakakumananga kuma dambo kwene kura. Mwauno pano Your Excellency, uyu wamusangika kudambo wana suzgo. Your Excellency, vandu muone kukondwa kwa vandu, kuzaya kwa vandu. Usati kuti ndimwe president wa kupurikiska, listening president. Kukupharirani zani kuno, mwauno mwafika hapa. Ngumanya, urendo unyake mwafika sopa emfeni, kuti nafeso mukati oneso. Your Excellency, mwakusazgirapo waka, tionge vitukuko hivi mwizanavo kuno. Tikuyoya pano, magesi gafika kumadosa kula kukawa famu ya kamuzu kula. Mwauno pano wandu wabuska magesi. Njindu cha maseverai. Uko ngukaya chomene kweni masono pano magesi wandu gafika. Kumgoza uko. Your Excellency, tikuongaso paka njushi pakwiza mini grid. Ka mini grid kakuti magesi kujipangira pene papo gapangira pene. Va ejenko maro gari kubika kare, va ya papo renyango iliyo sapa, kubukengeso magesi, kukanjuji kura kufuma hona linandi kura. Your Excellency, pashanya pa vyose hivyo. Ise, vandu wakwamavira yokuno, na va inkosi ya makosi ndise wakuonga. Kweni ndipo mbu Your Excellency, majigitu aga kumana na challenge kuruchomene. Tayo yapo za kuti maji gakamara gakufuma mpiri mula. Your Excellency, ise mwauno pano olo mungati nola chitukuko sha mtundu uli wose njiwemi mutinore kweni the best mutishite preserve forest yitu ila kuchukua kufumila maji. Niwerezgepo Your Excellency, mungati nora chitukuko chili chose ishi mungizana cho kuno mangini sukuru mangini museu kweni ise kumbori tichomene mutishite preserve forest ila chifuka ndiko kukufuma maji ganandi akakochitakata vandu mpaka kwana kwa Simuremba. Sono pa isho Your Excellency tente zeske mutivwireko. Uwa mwatipa iyi tapokera Your Excellency. Kweni mutivwireko capacity building. Mwaona mangunjira mu office una ma managers. Ka computer mwankaona kakale ka Pentium tu kakale. Your Excellency, mutizireko na machine kura kuti body yitu yendenge makora. Mutisambizgireso ma body members yitu kuti kaende makora.
Kunthazi tikumba kuti uwa iyi izakaloke water board. Umakuchita Blantyre water board, Northern water board, tizakaloka kuti Champhira South water board. Mbona kutachita graduate tafika pandazi. Your Excellency, ise ni pembo waka, mise ukuno ili makora ya presidenti, ndemati nozgerako. Apo perati dandaure Your Excellency. Your Excellency, vandu mungawaonanga ndena hapa shaumazuri hapa. Kwiza kose kwa Excellency vandu, ninjara hii. Njara. Miromo ya turuka na kuturuka vandu, ninjara hii. Your Excellency, usange mwamu wakana niranga sova nyake, iseso kuno mutikana anire. Your Excellency, shaumariro, AIP yafika. Fetereza wakufika muka mudombo shomene, Your Excellency. Your Excellency, vaboma vakuzana fetereza kweni ngani kusuzga njama network vandu vakugona papa 3-4 days. Your Excellency, mukati yowereko kwa ava vakuhasikika kuti aga ndiwo masuzgo itu. Paumaliro, Your Excellency, viwongo. Mwashita bwino mwabwera. Iyo chome. Tathokoza zikomo kwambiri tathokoza amene anali inkosi mawirawo zikomo kwambiri tathokoza kuthokoza za chitukuko chomwe lero chikhazikitsidwa ndithu ndi mtsogoleri wa dziko lino kuyendera malero osiyanasiyana kwambiri pofuna kulimbikitsa kuti anthu tikhale ndi madzi abwino, tikhale ndi ukhondo, chifukwa zonsezi ndithu zimasungulira pa nkhani yokhudzana ndi madzi abwino. Wolemekezeka president, lero mmene nanenero ndi tsiku la chisangalalo ndifanyake tikunena kuti tili magule awiri atatu amene kuno tinakonza kuti tikusangalatseni. Poyamba penipeni ndifuna tione amayi amene ochokera ku water 2 minutes mwansangansanga mosunga nthawi talowani. Kumbuyako ndiye kuti kubwere ma bond free. Tiyeni tiyambe. Born free tinanena za nthawi tikufuna aliyense amene wabwera ndi gule pano aloweko m'bwalomo. Zikomo kwambiri tathokoza, zikomo kwambiri.
Mabon Free talowani nanunso muli ndi 2 minutes yeniyeni kenaka mganda tiyeni tiyambe amayi 2 minutes yeniyeni tikufuna kuti tonse tisangalale limodzi pano achakwera ndima muli nawo wakutemwa vantu mulutirire achakwera ndima muli nawo wakutemwa vantu mulutirire ahe mulutirira tata mulutirira tata mulutirira tata kwambiri potisangalatsa zikomo kwambiri tiyeni tioneni mganda m'bwalomo ochokera kwa inkosi mawirawo tiyeni mwansangansanga mosunga nthawi mganda talowani 2 minutes yeniyeni lowani mwansangansanga zikomo kwambiri pamene tikutero ndikonzekeretsanso Champhira Chintali Chakwera Sisters Luwerezi constituency yonse pamene mulipo mungokonzeka tikamaliza zoyankhula tilowanso mgawo la Magule zikomo kwambiri.
chisangalalo tsiku limene tusangalala ndithu ntchito za madzi aukhondo abwino kuno ku Lwerezi komanso osati kuno kokha iyayi nkhani yokhudzana ndi madera onse ozungulira Champhira komanso Msaka akhale ndithu akupindula ndi madzi aukhondo abwino komanso ofikirika kwa ena tonse amene tili kuno. Tathokoza zikomo kwambiri olemekezeka president. Tsopano tikupitirira ndi programu iyi ndikufuna ndiyitane amene ati yankhule ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo olemekezeka Samuel Meya Chira, phungu wa ku nyumba ya malamulo wa mzimba Lwerezi. Muti yankhule ndimafuna ndipemphe kuti maulemu angokhala atatu oyambirirawa maulemu ena onse aperekedwa kale chifukwa cha nthawi. Zikomo kwambiri. Ulemu kwa president athu Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ulemu kwa first lady athu okondedwa dziko lino la Malawi. Ulemuso upite kwa bwana angali apawa a speaker a nyumba ya malamulo. Ulemu wina ndipereke kwa maminista onse amene ali pano ndi akuluakulu onse achipani komanso amfumu anga ali apawa ngakhale ndi nyamata timacheza limodzi koma ulemu waukulu kwambiri kwa inkosi maulawo. Abwana ife tasangalala kwambiri kuti mwabwera pano pa mzimba Lwerezi. Kunoko tili ndi mavuto ambiri koma choyamba ndikuthokozeni. Choyamba chimene mwatipangira cha madzi. Madzi ndi moyo bwana. Madzi amenewa afika pena pali pose muno mu mzimba Lwerezi. Komanso chachiwiri magesi. Pamene mwakhalapo kumene mwayang'ana uko kose kunalibe magesi. Wapanopa mapolo apita. Tikuthokozeni kwambiri bwana. Ndipo lero lomwaonetsa kuti inuyo si president osankha yayi. Ndinu president wa munthu wina aliyense. Lero ine ngati nyamata ndanyadira kwambiri chifukwa mukati muone pa ground ipa abwera kwambiri ndi anyamata. Bwana tingongole tijammanena tija tanifi tikufuna kwambiri kuti anyamata awa ziafikire. Tinayamba kale kulandira koma ena sanalandire. Ndithokozeso mwatipasaso minister wa chinyamata wa Nyowani wakhala pano. Ameneyi ndi chiyembekezo chonse choti tigwira naye ntchito bwino chifukwa ntchito zake tinayamba kuziona kalekale. Bwana kumene mwayang'ana kuti kangodusa mabulugamu awo chibuliji chaphwasuka pamenepo. Kuchoka pano kupita anthu akuseri koseku tikuvutika koma CDF ija singakwanise kumanga buliji limene ndilalikulu kwambiri. Ndimapempha kuti mwina Roads Authority mutangolamula nanga sinu mwene wake dziko bwana. Mukangolamula lero mawa ayamba kumanga. Komanso bwana kunoko mmene anenera mfumu njala. Ineyo ndinakakonda kwambiri kuti anzathu kumwera kumatumirako chimanga mpunga. Kunonso mpunga tikufuna bwana. Nsewu umayambira kwa Mike Bango, Honorable Mike Bango, umadusa mkosiwese mwanga muno, kena kukakala ile, umakathera kwa former speaker, kunyanja uko. Takhala tukupempha
aliyense ku parliament akayimirira pa ma MP atatufe makachambula nyina amalira ndikulira tikufunisisa nsewu uwu bwana mutatiyikira tala chinsewu chimene tikuchiona chemu1 ichi mwaluza ndalama zambiri bwana akankachaniso kale apaka mwina miyezi 3 yokha mukhala mutatipangira ndikupempha kwambiri bwana nsewu umenewu mutatikonzera muone kunoko kuli anthu ambiri matiye atatu onse nsewu wake ndi omwewu komanso sikupempha nsewu kokha muone mmene ndavalira ine bwana kunoko timavala bwino kwambiri nde mukatiyikirako tala iyayi kunoko ndi kuti mmene anenerawa kuti nkhope tayiona kale bwana ndinunoka ndithokozeso bwana ndithokozeso fetereza ndikuyankhula pano pa shedi lili kuseri kwathuku fetereza anayamba kubwera dzana ndi wambiri koma anzathu akuchamphira uko ndikutali akumanena kuti akumeneko akagulira kwina ndimati ndipemphe kuti mwina maofesas atauzidwako kuti mwina saidi yakuchamphira tiziguliranso komweko anthu akulephera kuti azizagula kuno ndikutali bwana mmene ndanenera anena zinthu zambiri ayinkosi ya makosi siningapitirize koma chachikulu nchoti mfeyo takuthokozani kwambiri pobwera pano mupitirize kutithandiza ife ndi ana anu zikomo kwambiri zikomo kwambiri amene anali phungu wa ku nyumba ya malamulo dera kuno olemekezeka Samuel Meya Chirwa tathokoza zikomo kwambiri kufotokoza za zitukuko zomwe zili kuno komanso kuti chitukuko chimene chamadzi chapindulire motani kudera kwawo kupemphanso zitukuko zina zomwe zili zabwino zoyenera kuno kudera lawo tathokoza zikomo kwambiri tipitirire ndi programu iyi poyitanako magule pang'ono komano asanalowe amagule awa ndikufuna ndiyitane Chindime ndi phungu wako akalowa Chindime ndi phungu wako ndikufuna ndikonzekeretse Champhira Chintali takonzekani Chakwera Sisters konzekani komanso Luwerezi constituency yonse takonzekani koma pano mbwalomo mulowe Chindime ndi phungu wako zikomo kwambiri Ajindini, munasowa ati. Mungu wawineo. Ona ima pano na wenye walibanti. Bwana. Wali kutabali na namusa. Ndali kujenjao. Kujenjao kuduwe. Ujone na ururoye. Kukawae. Nutabu mimba. Nutabu mimba. Ati matukutsekula mimba. Mutajala. Bwana. Balutsekula mimba ndiye balutabu mimba. Nsosiyana. Bwana. Muntu akamatsekula mimba. Imakanga nisukulu wendera. Umapita utoile chikubwelawo. Umatoru ya lutsekula mimba, alutsakula mimba. Koma ukafika hapo tu lutsekula mimba. Imakanga nisukulu ya body. Umatanga. Ukapita kuchimbuti subwelawo. Defa mene bafika ile. Koma hani yosei. Namba tano. Madam anakaruka mati kuchitsime. Mena ngorina mamata meneo. Basi yatseguka. Yatseguka. Ajindime. Kati mene mugamba ndi mbiri yakale. Na kuno kwathu kuluberezi. Ndi mbiri yakale. Chifukwa choti lero mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makasa Chakwera lero akukhazikitsa ntchito yopereka madzi kwa anthu. Kodi nuhani mikomiti ulionayi. Hino yake ni nzeru zangu ya Dr. Lazarus Chakwera. Imatu mwanja kuti Champhira, Msaka,
water supply. Chino imeni amene apereka thandizo ndi a World Bank komanso boma la Malawi. Ndipo ntchito imeneyi sukuchitika kokha kuno iya. Ntchito imeneyi ichitika konse kubalaka konseku kuthyola konse uku ikuchitika ntchito imeneyi yopereka madzi achindime. Pungwako mukanangoti Dr. Lazarus Chakwera alufuna Malawi tikhale ndi madzi abwino. Nzoona. Chifukwa tikambe zoona Pungwako madzi ndichofunikira ku moyo wa munthu. Moyo wa munthu. Tonse amene tili pano aliyense wagwirako madzi. Nzoona. Ndopanda madzi palibe moyo. Akaya. Ola inu achindime. Akasana kuti akuvomereni anovomerani chifukwa cha madzi. Hayi nende madzi maswera nawo. Lisanabe. Madzi ni manjanja nawo. Ndeni kwafunika kuti anthu akuno kulwerezi. Tingoti osameta ndiye chitukuko chimenechi. Tiye samale madzi. Nzoona ukhale udindo wathu. Maka ife achinyamata. Tisamboenda mmatapu mmathumba. Kumadapo ti tapu yabedwa kumakagulitsa. Tikugulitsa moyo. Nzedi. Tikugulitsa moyo wathu omwe. Achindime pano tinene zoona. Moyo wa munthu chitukuko chonse tikukamba chija. Kaya ni masomphenya 2063. Ngati anthu tilibe thanzi ndiye kuti tungoyenda pa mchenga. Pofunika kuti anthu tizikhala ndi madzi abwino aukhondo odalirika okwanira wina aliyense. Ine ndikuona kunduna umene wa madzi ndi ukhondo anayikako amayi. Kuli amiya. Anadziwa ti mzimayi ndi amene amakhudzidwa madzi akasowa. Nzoona. Pakhomo kuti tidye mzimayi. Nzoona. Kodi Pungwako titamati madzi ngomwewa tilakwitsa? Titamati madzi ngomwewa tilakwitsa? Achindime ndikuzeni pano zoona. Kulibenso madzi ena madzi ndomwewa. Palibe kusintha madzi ake. Ndomwewa. Atsikaya. Ngoti zizofunika kuti aliwonse amene alutenga nawo gawo. Ma stakeholders. Tiye tilimbikitse project imene Achakwera alukhazikitsa kuno ku Malawi. Ndizoona kuti ntchito imeneyi ipitirire ikhale yodalirika kupindulira Malawi wonse. Mpofunika ma stakeholders onse tilimbike. Ndakuti madzi amene akupopedwa kujeni ku Msaka ati alugwitsira hydrogen solar. Linywa energy. Ayika solar kuti madzi azipopedwa. Inde. Koma niyo mutangokhala mmene mulilimu anthu 20 simungatopange panelo panoka. Kumatani? Upopa madzi panoka. Ayi. Tukamba za linywa energy. Akuti mutani? Akuti madzi ndiwofunika kwa wina aliyense. Malawi. Imanikaye nyimbo mwaitsitsa muikwezeko pang'ono ndipweteka pakhosi. Nyimbo ndaitsitsira dala ndino afupi muifikire. Ikwezeni pang'ono. Edi madzi ndiwofunika kwa wina aliyense. Malawi tiyeni tisamale madzi. Bwanji mwagwira besi? Ndagwira besi monaja. Danzira mbotuka madzi. Madzi besi nchirombo. Besi nchirombo. Bwino. Edi madzi awa ndiwofunika koma kwa wina aliyense. Malawi tiyeni tisamale madzi mafumu. Tiyeni tisamale madzi azimayi. Tiyeni tisamale madzi achinyamata. Tiyeni tisamale madzi ife tonse. Tiyeni tisamale madzi. Ameni. Zikomo kwambiri tathokoza zikomo kwambiri ameneyo ndichindime ndi Pungwako kutisangalatsa koma ndithu ngakhale kutisangalatsa koma uthenga wamveka ndithu tizakufunika kokhala ndi madzi abwino aukhondo komanso ofikirika ntchito yomwe mtsogoleri wa dziko lino lero akuzakhazikitsa kuno. Tathokoza zikomo kwambiri. Your Excellency, we are continuing with the program right now. Let me call for a statement that is coming from Dr. Firas Rad, who is the country manager of World Bank. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Your Excellency,
the First Lady of the Republic of Malawi, Msaka Chakwera, Minister of Water and Sanitation Services, Honorable Adiba Mia, and other honorable ministers of the Cabinet, PS Water and Sanitation Services, Chimulambe, Dodma Commissioner Kalemba or representative, CEOs of the regional water boards, distinguished guests, ladies and gentlemen. Good tidings, good afternoon, and Munira Mose on behalf of the World Bank in Malawi. Allow me at the outset to express my delight in joining you in Zimba today to mark the official reopening of the Champhira and Msaka community water schemes. The effective rehabilitation of these schemes following a reduction in productivity and a severe drought in 2016, which had impacted their operation, is the culmination of years of dedicated work by the Ministry of Water and Sanitation Services, local government, and involved community stakeholders. It also reflects the long-standing development partnership between the people of Malawi and the World Bank Group, stretching back nearly 6 decades to the early years of independence. Through this productive partnership, resources were made available to fund the restoration and upgrading of these 2 water schemes that help sustain community lives and livelihoods. Your Excellency, distinguished guests, in recent times, climate shocks have taken a huge toll on Malawi's development journey. It is a country highly prone to the vagaries of extreme weather events. Since 2010 alone, the country and its people have experienced 16 major flooding events, 3 severe droughts, 6 storm-related disasters, and a major rain-induced landslide. The first year of the devastating drought, from 2015 to 2017, left 6.5 million people food insecure, including 3.5 million children. Tropical Storm Ana hit southern Malawi in January 2022, displaced more than 190,000 people, and knocked out 30% of the country's energy generation. In view of this extreme climate vulnerability, the government of Malawi has strengthened its crisis preparedness and overall disaster risk management system by taking the important step of enacting the 2023 Disaster Risk Management Act. It's also reviewing its disaster risk financing strategy and working on setting up its own disaster risk management fund. On our side, the World Bank Group has mobilized to support this national preparedness effort by deploying new financial instruments and operations, like the Catastrophic Deferred Drawdown Option, the CAT-DDO, and the Contingency Emergency Response Project. The CAT-DDO recently dispersed $57.6 million in March of this year, following the government's declaration of a national state of disaster across 28 districts caused by the effects of the El Niño-induced drought. Your Excellency, distinguished guests, the 2 water schemes that we are reopening today in Zimba will benefit an estimated 86,000 individuals. They will positively impact their lives through multiple channels. Access to clean and safe water sustains households and community life. It also reduces the incidence of waterborne diseases such as cholera, dysentery, and typhoid. Reliable water supply also supports irrigation, livestock, and other agricultural activities. When clean water is available, children, particularly girls, spend less time fetching water
and more time attending school. Properly managed schemes can strengthen the sustainable use of water resources and help communities adapt to the impacts of climate change. The financing to restore these schemes is part of the World Bank's overall global water strategy, which focuses on water for people, water for food, and water for a livable planet. We are also delighted to hear that the local communities in Zimba have set up their own water user association to help manage and sustain these schemes. It is this sense of initiative and strong community ownership that will help sustain these schemes in the years ahead. In closing, I want to reiterate our commitment to support Malawi's efforts to adapt to the continuing impacts of climate shocks and to expand the access of rural communities across this country to essential services. The World Bank remains at this country's side in its efforts towards addressing immediate needs, implementing medium-term development priorities, and reaching long-term development goals as reflected in Vision 2063. Your Excellency, distinguished guests, I thank you once again for this kind invitation to join you today. Tumagwani Mose Yahweh. Thank you. Thank you very much. That was a statement coming from Dr. Feras Rad, who is the country manager of World Bank. Kuyankhula kumeneko kuchokera kwa mkulu wa World Bank amene ali Dr. Feras Rad. Kwambiri chimene akufotokoza ndichonena kuti iwowa ngatoti ndi gawo limodzi lomwe lathandiza ntchito imene yachitika imene yamadzi amene aperekedwa kuchokera ku Champhira komanso Msaka akunena kuti ngodzipereka iwowo chidwi chawo nchofunitsitsa kuti akhale nawo gawo limodzi lofuna kukhala dziko lomwe lili ndi madzi abwino aukhondo komanso ofikirika. Dziko limene lili ndi madzi abwino komanso aukhondo anthu ake amakhala abwino, anthu ake amakhala kuti ali ndi umoyonso wabwino chifukwa chake amathanso kuchita nawo zitukuko zosiyanasiyana. Chifukwa madzi akakhala kuti si abwino muja kumakhala kuti kuli matenda osiyanasiyana amene amatikhudza, kuli nkhani za kolera, mataifodi aja, zonsezo ndithu kuti madzi si abwino. Koma madzi abwino ndi kuti matenda amenewo tikhalanso kuti tawapewa. Kwambiri kuyankhula kwawo kuti apitirira kuthandiza dziko la Malawi kuti tikwaniritse kukhala ndi madzi okwanira, madzi aukhondo komanso abwino. Zikomo kwambiri. Olemekezeka President, pamenepa tikupitirira ndi program kuti ndingoyitananso gule wa Champhira Chintali mwansangansanga mosunga nthawi pamene akulowa iwowa ndikonzekeretse kwa chakacho troop. Kwa chakacho troop mkhalenso pafupi kwambiri musakhale kutali, bwerani ndithu yandikirani apo tikupatsana ma 2 minutes magule wandi ambiri tikufuna kuti tonse tilowe. Mwansangansanga amayi lowani. Adimasi lero kose kosa mama Ikuonga chakwera Vitukuko lero kose kosa mama Ikuonga chakwera Eti entionge Tikuonga mama Eti entionge Tikuonga mama
Champhira chintali zikomo kwambiri tathokoza zikomo kwambiri kwacha Kasho Troop ali pafupi kwacha Kasho Troop talowani m'bwalomu mwansangansanga muli pati talowani zikomo kwambiri amayi tathokoza zikomo kwambiri chabwino poti pafupi popali ingoma talowani mwansangansanga ingoma ya mawirawo
Yewo chomeni. Yewo chomeni. Zikomo kwambiri ingoma. Zikomo kwambiri ingoma yaowawa. Zikomo kwambiri tathokoza. Zikomo kwambiri mwatisangalatsa. Zikomo kwambiri tipitiriretu ndi programu iyi. Ndanena kuti makule wanga mbiri ndi tsiku la chisangalalo lero. Chifukwa chake padakali pano ndikufuna nditane zoyankhula tsopano zomwe zichokere kwa olemekezeka Gotani Hara amene akhale akuti yankhula iwowa ndi sipikala wa ku nyumba ya malamulo komanso wachiwiri woyamba wa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Tatiyankhuleni. Zikomo kwambiri. Aliyose kaoko mchanya kumasinda uko kaoko mchanya aliyose kwacha kwacha Dr. Chakwera awinaso Dr. Chakwera awinaso Dr. Chakwera isetose pano tazamvota isetose pano tazamvota tiwerezge poso kwacha kwacha Dr. Chakwera isetose pano tazamvota tose pano chindi a president vitu acharo chino yewe anyamata yewe a president vitu acharo chino chindi zikumwenererani Dr. Chakwera mafika kuno kuerezi chindi amama vitu kuno titanya gondo ndipo ndakapulika ngacho makora chomene tampokererani mana chindi zikumwenererani mana chindi anduna wawota awosomba deputy president ngandine pano chindi zikumwenererani mama bidania chindi nduna zose za boma kwenisa deputy minister wakuwota na monani mulipano chindi zimwenererani chindi uko agogo maurao mulipano na mafumu yose chindi zimwenererani chindi ma MP mulipano weneko constituency ino adadachirwa mulipano na ma MP wose waimirira bwana kwaone ma MP vinu vizapano niyo yenge kunthazi kuanyamata kugwira ntchito onabo bango walipano onabo chambura nyina walipano awagwira ntchito ikulu chomene bwana na kuti niwaongengeso kunthazi chifukwa cha nyengo wose wakwenera kupokerera nchindi abwana kuno mwafika mzimba ruweresi taveneko wene mzimba wene mpoto tampokererani na maoko ya mimba abwana para vantu wakuti boma ndeniriri nchifukwa chinyakhe cha president uyu wakumanya kuti vantu vakukhumbika Malawi muno ndise tikufuma kuvikaya kumamizi ise ndise vantu wakukhumbika chomene. That's why mukwizana vitukuko ivokale tikavionanga kuti ni vitukuko vya mtauni kwe mukizana vokuno kumamizi bwana mkwene akuongeka murango wonekera papo vazimai vantuma tiniphalireni bwana kuti vadekezganga ndoo pamutu sono valeka nao nthena vapenge kusuzwa vafumu vavo kuti vagulirengeko sisi nao vadayengeko fika palije kunyamula sondoo pamutu sono bwana wacha kweniso napuliko ti magesi yafika nthena kuphika kuziko moto nako tilekenge bwana chifika cha mtima wini wakutemwa palipose apo mphamalawi chiuta yekha ndio wakamanye kumonganya president chifukwa cha mtima wakutitemwa ise a president project hii ya maji kuno kumpoto nja kwamba cha sosono pano tikawa mkhatapi naona bozikali mukakajulira ngaso maji kuno nikale yayi tikawasomanyi kukawa kukuipitu kwekwendeni kula mukakajulira so maji bwana tikuyoya pano nanga uli niyoyenge mwaveneko munda yoye kukarongo vakumulindi
siziganiso kuti mkajule maji yeni yayaya. President uyo wakuona palipose apo mpakhumbika. Nyengo iyo apanganga kalembera nkhendera kurumpi. Wakaniphalira afumu kula kuti kuno maji yayambako. Wakaniphalira kuti nimuongeni a president. Ivi naye oya ni vitukuko waka vamaji ivo mukupanga fuka wanyake wakundaka fumbanga. Mkuti chakwera boma ndeniriri njivichi. Ivi veni vituku yoya ndivyo wantu wakuno wakafumbanga. Ndivyo imwa mkuwapangira. Wacha! Paratafuma kumaji tikambe nkhani ya miseu. Museu mukumanga apa first class ya president. Na kuti ise para tikukara tukuona kuti imwe chiuta orikamo vinjevu. Mwatipangira museu uwe michomene kale maintenance wakapanganga ha. Imwe mwiza mkuti yai pali jasova kuti tike vigamba yai tifumiske po waka wose tike wanyuani ya muongani bwana. Ni hapo peracha wakurumpi weni wawao wani paliraso kuti contractor museu wangu suzu wachomene wanyika ula wafika mwagwira nchito bwana. Mumuchichizge kuti warutirire mwaruwiro wagwire nchito mwakuyenerera. Yo yeso pano wa president mseu wa M1 kuchiveta vayambako. Kweni mwagwedeze kuti wachite mwaruwiro fika mapiri mura muli makora vivicha. So mwachinyizgeko kuti wachite mwaruwiro. Nchito ikwende apa parengeta sokura bwana. Andi kutise ni kirini wa president. Para tikufuma kunkhani ya miseu a president tikaone kunkhani iyo mukupanga imwe ya kuvira vachinyamata. Muri kupanga introduce NIF. Pasono vangu yoyo wapereke ngendrama za ngongole za ulimi. Ise tapemphanga bwana ila ni project we michomene. Chifuka ise tukumba timpempe ngendarama cha. Para mwatipanga ise tiwe valimi wa kujimilia pateka. Para bwana sembe mwatikora pamoyo. So tikupempha president. Tikumpempani bwana kuti kunifi uku ikanikondarama zinandi chifuka ise tukumba ukavumale ukavunga marashwa chaisho wantu wakutipasa kachoko cha ukavuma renge chifuka cha maproject ya wemi ngati ya nifi yakuti ise titorenge ngongole tilimenge hona tikuyoya pano president chaka cha mara kuti mupange census manyumba musange muli masienta muli zinjinga vantu wagura marata chifuka cha ndarama za hona izo wangisanga chaka cha mara kwacha wangu nituma vantu wakuta president chonde uko mukakagwada chaka cha mara kura mukagwadeso chifuka ise ndena manasale ya zura madambu tikulindizga kuti ndarama ziwengezeso umozikiziranga chaka cha mara za hona chifuka para hona ndio wenda makora mbaise tilipa makora wacha a president kale kuli maskawa zikawanga wakanthendero za kuphikira mphango pano kuli maskawa ni nthendero cha ni business ni ndarama bwana kuli masoya pano ni chinthu charati chaleche ni ndarama zira andi uyo wizisa hivi kuti timanyenge kuti nthendero ni ndarama ni munyake cha Dr. Lazarus so tikupempha bwana fika para vachigura makora naso moyo witu kupepuka tina vana tikulipiranga mafisi tikuvwirika muvinandi chomene para maronda enda makora kweni para mwaona mumwizira pano bwana kanyengo kakuoneka kakutusuzga vanyake valimalima vangupanda tuhona twaopherera kale chifukwa cha nyengo muzikwendera kunthazi uku tapemphanga irrigation bwana tipangenge nthirira kuti tilekenge kusuzika chifukwa para nyengo za sinthawaka ngweta anthu iso tikuwapa chipinjo wacha agogo hapa wangudandaurapo nkhani ya njara napulika kuti yakizako matumba ya vingoma kwe yakawapa choko bwana vantu mwaonera muizira pano mbanandi tapemphanga kuti uko yakafumako yara yangwiza yara para mungakasokora koso ziyafumeko ya nandi kuti vantu njara wangafungana njara cha apa bwana wacha a president umumwizira kuno pankhani ya ndali constituency ino
yalembesa wanthu ndiyo ya nambala 1 muno mu Mzimba yalembesa 32,160 andi wanthu awo wanisimikizira kuti 32,000 wati njinu wasunga kale 160 ndio wasungirako wanyithu wale kwani 32,000 wati wasungira kale imwe ya president. Wacha kweni pankhani yakalembera apa ni waonge wanyamata winu umwe wangugwirira ntchito pali honorable Mike Bango ni MP wa muno mu Mzimba cha kweni wagonanga kuno abwana dere usiku muhanya fika kuno Mike. Wacha nyamata waiponda Malawi bwana constituency ino mpaka na kufunga kuti vangu wakunkhamenya para wachita saza tingiba kamwana kana kuzana kokulu mpaka gwira ntchito chomene bwana ona bochambura nyina jere wangaruzayamba wina wacha wanyamata wa bwana wagwira ntchito ona bo vitu mbiko mumba imirira. Wacha ona bohare mkandawire vana vinu wa Mzimba au wagwira ntchito kuti kalembera kuno waende makora ona botaita simvaro vana vinu wa Mzimba kwani ni uongeza president ona bozikhale ng'oma mbakunkhata kwani mwatikapanganga kalembera kuyamba kuchitipa nkawanga naona bozikhale ng'oma president. Onabo Henry Mumba kuseruko abwana para mkuona tumasigara kwa Mzimba wanyamata kupita ntchito wanyake wakara kwendi anyamata abwana na kuti ni waonge pamasopa imwe chifukwa cha ntchito iwewi iyo wagwira kujipereka kuti vanthu vakalembese muno mu Mzimba karani kwa ni waongeso wa region na timu yao yose ni waonge a district chair wa kuno manyi wakaranguni ya district chair na timu yao yose constituency chair wose bwana wagwira ntchito icho nkwenera kumanya bwana kuno kumzimba au tasokoranga tangu wateka isa wa MCP tamanya kuti wanyake wao pakale wamanyakale kuti chao palije vantu au wangu tapasokora ndise wa MCP ndena pamafigara yotalembesika kuno mumanyenge kuti yose bwana namupani kuno 32 watu 160 ndiyo waza mkawako kwa wanyake 32 munyamulirengetu pakufuma pano bwana. Wacha nimpempeni bwana mkarutize kwiza na vitukuko hivyo tukupempa kuno misewu ichali inyake wayo yapo kale tichali kukumba maji maro ya Nandi vipatara andiye wazimai vanisimikizira kuti vampase ninge support chifuka para pali vantu akusangana na masuzgo mumoyo nambarani wako wazimai para nkuchipatara ni mzimai para msewu ngakusuzga mabampu wakupotekeka ni mzimai vose hivi wazimai vanipota bwana wampase ninge support chifuka hivi mwayamba hivi vakuti mwaika jiso kuulimi iwo nao waona kuti umoyo wao usintenge ya president. Wacha chakumaliro nangauli nangwa usasokale ya dada Mumba ni muongeni na president mwatisankhiraso nduna mu Mzimba mwini muno mu wanyake mwafumisika muuzi wafumapo mba Mzimba mwatipasaso wa mu Mzimba taonga bwana. Wacha ine nilipano na nguyo ya kale na nyane ama mabida mia president wa kutemwa ise tazimai wazimai ma vice president tu kwacha yamunga nchomena president ndipo mkizeso njara mwangwera kwa gogo maurao kwemfeni na wa kumpenjani kunyake kwa kumpenjani kose kwembangweni na kwa nyake kose wa kumpenjani na ungachomena president kweni mkarenge mtima maro ise voti boma tichinjenge cha boma nindi thokoza zikomo kwambiri yewo chomene zikomo kwambiri amenewo ndi mai olemekezeka Gotani Hara amene ali
phungu wa ku nyumba ya malamulo koma kutinso ndi sipikala wa ku nyumba ya malamulo kuphatikizanso apo ndi wachiwiri woyamba wa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Tathokoza kwambiri chifukwa cha kufotokoza kwanu za zitukuko zomwe kuno zikuyenda bwino zomwe mukuziyembekezera kuno ku Mzimba komanso kupita chitsogolo kuti mukufuna zotani kuno ku Mzimba. Tathokoza zikomo kwambiri. Olemekezeka president padakali pano ndikufuna ndiyitane olemekezeka Abida Sidiki Mia amene ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo komanso ndi nduna yoona za madzi kuti atiyankhule. Akamaliza kutiyankhula iwowa achitanso chaulemu kukudzutsani olemekezeka president kuti mutiyankhule komanso mukhazikitse ntchito yomwe ili yokhudzana ndi madzi abwino aukhondo a Champhira komanso Msaka kuno ku Mzimba. Zikomo kwambiri president. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, the First Lady of the Republic of Malawi. The Speaker and the First Deputy President of the Malawi Congress Party, my Catherine Gotani Hara. The resident representative of the World Bank, Dr. Firaz Rad. Deputy Minister of Water and Sanitation, Honorable Liana Kakobwe. The Principal Secretary for Water and Sanitation, Mr. Ilyas Chimulambe. All cabinet ministers present here. Nkosi Maulao. The District Commissioner for Mbewa District Council, all government officials present here, management and staff of Northern Region Water Board, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Your Excellency, it is with great honor to stand before you today at this very important function. My humble and noble duty today is to request you to officially commission the Champhira South and Msaka water supply systems. These systems were constructed with the support from the World Bank under the Malawi Resilience and Disaster Risk Management Project. Before I do that, allow me, Your Excellency, to say a few words. Let me begin by thanking you, Your Excellency, for coming to officially commission these two water supply schemes that significantly address water supply challenges in the rural areas of Mzimba. We are humbled by your gesture and visionary leadership. Your Excellency, as you are aware, rural areas are mostly profiled as cholera hotspots due to limited access to potable water. But because of Your Excellency's commitment to realizing the Sustainable Development Goals, particularly Goal 6, which seeks to ensure universal access to clean water and sanitation services, we are today witnessing the commissioning of two rural water supply systems. Your Excellency, the completion of the Champhira South and Msaka water supply systems signifies another remarkable stride towards ensuring access to safe drinking water for all. For the Ministry, these rural water supply systems stand as a testament to the dedication, tireless efforts, and effective collaboration of all parties involved. Thus, I would like to express my gratitude to the team of highly skilled engineers and the entire management of my ministry under the guidance of the Principal Secretary, Ilyas Chimulambe, for their unyielding commitment and perseverance in bringing this project to fruition. We acknowledge that the journey was fraught with challenges,
what we prevailed, and for that I commend you for your resilience. Your Excellency, I would be remiss in my duties if I did not take a moment to extend heartfelt appreciation to the following: World Bank for financing these rural supply schemes under the Malawi Resilience and Disaster Risk Management Project. In a special way, Your Excellency, allow me to extend a word of thanks to the following: the people of Senior Chief Maulao of Mzimba South and TA Simulemba of Kasungu, who are benefiting from the Champhira South and water supply system. The people of TA Mzibula of Mzimba, who are benefiting from Msaka water supply system. The District Commissioner for the Patients, due to the inefficiency of the previous contractor who let us down very badly and delayed this project tremendously. The contractor Umodzi Wamitipa, a Malawian construction firm who successfully executing this works with adherence to time and specifications. The consultant EMD Consulting Engineers, a Malawian firm who designed and supervised the construction of the Champhira South and Msaka water supply systems. All development partners, government institutions, and stakeholders for the collaboration rendered in ensuring full coverage of potable water to the people of Malawi. Your Excellency, the Champhira Rural Water Supply Scheme will serve 111,720 people and will also supply potable water to 10 public institutions like community day secondary schools, primary schools, police units, and healthcare facilities with over 4,500 persons benefiting. Similarly, the Msaka water supply system will serve around 11,000 people and will also supply potable water to 1 community day secondary school and 2 primary schools that enroll 1,763 students. Your Excellency, the Ministry adopted a community-based management system through which water users association have been empowered to manage the systems. As a show of community ownership and to enhance sustainability, the communities are expected to contribute a little something to support operations and maintenance of the water supply system. Therefore, I would like to urge the community members to own the development and avoid resisting from monthly contributions for the maintenance of the system. Every member of the community should guard jealously all the components of the scheme from the intake to the tap point against vandalism and illegal connections which normally affect functionality of the system. Your Excellency, I wish to assure you that my ministry, through your visionary leadership, will continue to invest in water and sanitation infrastructure throughout the country. This supports your vision of improving the quality of life for all Malawians. I look forward to the positive impact these rural water supply systems will have on our community, and I thank you all for being a part of this historic day. May these rural water supply systems serve as a beacon of progress and prosperity for our community and our nation as a whole. With these few remarks, it is my singular honor to request you, Your Excellency, to officially commission the projects. I thank you for your attention. Thank you, Excellency.
Naonga chome. Instrumental pera. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Catherine Godanihara, MP, Speaker of Malawi National Assembly and First Deputy President of the Malawi Congress Party, Honorable Abida Mia, MP, Minister of Water and Sanitation, and Second Vice President of Malawi Congress Party. All the cabinet ministers and deputy cabinet ministers here present. Dr. Firas Rad, country manager of World Bank, our distinguished supporter of this water project. Mr. Elias Mulambe, Secretary for Water and Sanitation, and all the government officials here present. Mr. Speki Chiumia, Board Chairman of Water Users Association, and all the members of the Water Users Association here present. Umoja wa Matipa Construction, contractors of the Champhira and Msaka Rural Water Supply Project, Honorable Goodwin Vula, Deputy Regional Chairman of Malawi Congress Party for the North-South region, and all the National Executive Committee members of the Malawi Congress Party here present. Honorable Samuel Mayor Chira, Member of Parliament of Mzimba Luwelezi constituency, and all the members of Parliament here present. Inkos Mairao and all the traditional leaders here present. Reverend Clement Muntali, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Distinguished invited guests, Naowa, Monire Mose. Ajinya maraso muli momweo. Yeo chomene tipurikisane sono. Ngakhale kuti lero limayenera kukhala tsiku la chisangalalo chifukwa cha mwambo umenewu otsekulira system yogawira madzi yomwe tamaliza kumanga kuno ku Mzimba, komabe tadzukira nkhani yofunika kuti tonse timvetse bwino ndi chisamaliro chabwino. Chifukwa tukamba panomu chimphepo choopsa chomwe chikubwera kuno kuchokera ku Indian Ocean, chomwe akuchitcha severe tropical cyclone Chido. Chimphepo chimenechi chomwe chikuyenda pa liwiro la 250 kilometers ola lililonse, chikuyembekezeka kufika kunakala mdziko la Mozambique malo mweli. Ndiye kuti pochoka kumeneko chiyamba kubwera kumwera kwa Malawi, ngakhalenso maboma wena angapo, chigawo chapakati, teleku maboma otere ali pa chiopsezo chachikulu monga
Mangochi, Machinga, Palombe, Balaka, Mulanje, Tyolo, Blantyre, Chiradzulu, Zomba, Mwanza ndi Nero. Ndiye mafuna kuti nchenjeze vanthu nonse amene muli maboma amenewa kuti mudziwe kuti pakati pa mawa ndi lachisanu lubwerali tikuyembekezera kuti cyclone Chido ibweretsa mphepo ndi mvula yowononga, komanso tikuyembekezera kuti mitsinje yambiri mzigawo zakumwera ndi pakati ikhoza kusefukira. Makamaka mitsinje ikuluikulu ngati Mkula, Ntipe, Lingadzi, Lipimbi, Lifidzi, Nadzipulu, Livulezi, Nasolo, Mudi, Lilongwe, Lyampwe, Likangala, Thondwe, Namadzi, Palombe, Namphende, Sombani, Likhubula, Mwanza, Lisungwi, Kulumadzi, Nyachipere, Thangadzi, Tuchira ndi Mkombedzi wa Fodya. Ndiye mmati nchenjeze kuti chonde mitsinje imeneyi wina asapezeka kuyesa kuwoloka kapena kukhala moyandikira. Komanso ino amene midzi yanu ili yoyandikana ndi mitsinje imeneyi, gwiritsani ntchito system yomwe tinakhazikitsa kale kuti anthu onse amudzi wanu alandire chenjezo mwa msanga mtsinjewo ukayamba kukwera. Pa Chingerezi timaitcha community-based flood early warning system. Wosanyozera zimenezi ayi. Mukangolandira uthenga wa chenjezo kukudziwitsani kuti muli pa chiopsezo chifukwa mukukhala pafupi ndi mtsinje woti usefukira, kapena muli mdera lomwe litakhudzidwe ndi mphepo kapena mvula yobwera ndi cyclone Chido, chonde musazengereze, muchoke msangamsanga kukakhala malo okwera komanso owuma kutali ndi madera wonse omwe kuli chiopsezo cha ngozi imeneyi. Mdziko muno tili kale pa chinkhondo cholimbana ndi njala yomwe yabwera ndi nyengo ya El Nino, yomwe inabweretsa ng'amba nkuotcha pafupifupi theka la chimanga chonse mdziko muno, ndipo ntchito yogawira anthu chakudya tikadali nayo mkati. Koma tsopano mmene cyclone Chido ikubwereramu ndiye kuti chintchito chikadalipo chifukwa itiwonjezeranso mavuto. Ndiye nkofunika kuti tonse tigwire ntchito limodzi poonetsetsa kuti tipewe kuyandikira malo angozi, chifukwa paja kupewa kuposa kuchiza. Ifeyonso aboma atayamba kale kukonzekera kufikira wonse amene atafunika chithandizo maboma onsewa atapezeke kuti akhudzidwa ndi mphepo imeneyi. Ndipo ndibwerera ku Lilongwe lolembali kuti ndikalondoloze ntchito yonse yokhudzana ndi cyclone Chido imeneyi. Koma si ntchito ya munthu mmodzi ayi, chifukwa iyi ndi nkhondo yomwe mdani wathu ndi kusintha kwa nyengo, mdani amene akutipweteka tonse ngati Amalawi. Ndiye tikapanda kumenya nkhondo imeneyi limodzi sitiyikwanitsa. Ndipo abale athu amene ali m'maboma akumwera asowa pogwira. Ndiye ndisamve kuti wena akufuna kulowetsapo ndale zoyambanitsa Amalawi, kapena kuti ena akukana kuchoka malo achiopsezo kupita malo achitetezo. Chifukwa kumeneko ndiye kuitengera miyoyo ya Amalawi
kumtoso ngati nyama ya galo. Ndipo sitingasekerere zimenezo aya. Zonsezi zikutikumbutsa kuti chilengedwe cha madzi chili ndi mphamvu yowononga, koma Mulungu anatipatsa nzeru ndi kuthekera kukonza njira yoonetsetsa kuti chilengedwe cha madzichi chikhalenso mdalitso. Ndiye ndili wothokoza kuti pamene tikukonzeka kumenya nkhondo ndi madzi owononga obwera ndi cyclone Chido, tili kunonso ku Mzimba kukonza masystem othandiza kuti madzi opezeka kuno akhale madzi odalitsa wanthu owononga zinthu. Tele system ya madzi yomwe tamanga kunoyi itumikira anthu oposa 122,000 ku Mzimba South ndi ku Kasungu North. Ndiye system ngati imeneyi sinayike kuno kokhatu, chifukwa pali pano anthu oposa 146,000 m'maboma a Balaka ndi Nchewu akupeza madzi aukhondo chifukwa tinawamangira mpira Balaka Rural Water Supply System. Olo kuchola kumene kuli anthu oposa 21,000 omwe ayamba kulandira madzi aukhondo chifukwa tinawamangira Sankhulani Rural Water Supply System. Ndiye pamene pakubwera madzi owononga, tiye tigwire ntchito limodzi kupulumutsa abale athu ndi zinthu zawo. Koma pamene pakupezeka madzi othandiza, tiye tigwire ntchito limodzi kuyika masystem ogawira madziwo kwa Malawi ngati mmene system iyi idadalitsire anthu akwa Senior Chief Malawi, anthu akwa tiye Simlemba, anthu akwa tiye Nsugola. Tereko ndimayang'ana chigalimoto icho chili apo, mwa magalimoto angapo amene ndi njira imodzi yokonzekera kuti ngakhale madzi tikhoza kutapa pa chithaphwi, koma mphindi zinayi zokha 4 minutes akhoza kukhala madzi aukhondo akuti anthu akhoza kumwa. Pali mabungwe aboma ena amene sali aboma amene tikugwirizana kuti tigwire ntchito limodzi kukhala anthu okonzekera nthawi zotere zikafika, komanso kugwiritsa masystem amakono ndi ukadaulo wa makompyuta kuti zinthu zikhale zoyenda bwinobwino kutumikira Malawi ngakhale pamene takhala pa nthawi ya chiopsezo. Chifukwa ndikuthokoza kwambiri kuti zina ndi zina ngakhale sizinachitike pali pano, koma izi zachitikazi zitipatse chiyembekezo kuti zatsalazo zichitikanso. Chifukwa ngati M1 akukonzedwanso, ndiye kuti msewu ukafika mpana Khosolo mpakana kunkhotakota ukhoza kukonzedwanso. Chifukwa ngati yena wochepa walandirako ngongole ya nifu, ndiye kuti watsalawo akhoza kulandiranso. Chifukwa ngati feterezo ochipa mtengo wabwera dzanadzanali, koma nkambeponso china, fetereza angachepe, koma wena akunamizira system yakuti ati network zili zabodza kuti aziba usiku magawana na anzawo. Amalawi Amalawi dziko lathu lilu limeneli lomweli apolisi tere bagwira wena atumaba umachotsa zitsulo za njanji. Apolisi bagwira wena atumaba matairos oti akukozera msewu.
apolisi gwirani ntchito yanu osalekerera zonyasa zotere. Dziko lino lifunika discipline. Izi zomasekerera wena akamaononga dziko lawo lomwe inu nkumatchula ngati ndiye madolo oterowo zithe. Dziko lino lifunika kuti titame wanthu amene akugwira ntchito monga agwira umodzi amathipawo. Mulipo mpano? Tikumvana kodi? Osati kukupatsani kontraki inu yonkudya ndalama msanambe ntchito yomwe. Zimenezo ayi. Koma kumagwira ntchito mokhulupirika. Amalawi nkumakutamani kuti Amalawi azathu konkuno ngakhale wena aluononga koma alipo wena akuchita bwino. Tiwayamikire wotere. Tereku tikakondana mchikondi chopanda chinyengo ngakhale timakangana-kanganazi viheni vikumbotoka waka. Unchadipi meja. Nimawa amenewa ndikulengeza kuti Champhira and Msaka water rural supply system yatsekulidwa tsopano. Ambuye akudalitseni nonse. Yewo chomene. Tathokoza zikomo kwambiri. Tathokoza zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri anyamata inu, zikomo kwambiri takuthokozani, zikomo kwambiri nso amayi uko amene mwatisangalatsanso zikomo kwambiri. Olemekezeka president kuthokozeni chifukwa cha nthawi yabwino yomwe tinali nayo pano kuti yankhula zokhudzana ndi ntchito zosiyanasiyana zachitukuko zomwe inu mukukhazikitsa makamaka ya lero yopereka madzi abwino ofikirika komanso aukhondo kwa anthu tonse mdziko muno makamaka kuno kwa Champhira komanso Msaka ntchito imene mwakhazikitsa lero. Tathokoza zikomo kwambiri. Padakali pano olemekezeka president kupempheni kuti muime tsopano kuti mutithandize kutitsogolera nyimbo ya mtundu wathu. Usisani
nyimbo ya mtundu wathu imeneyo kuimbidwa pa matero pa msonkhano uno umene umachitikira kuno ku Luwerezi Community Day Secondary School Ground mboma la Mzimba, okhazikitsa ntchito ya Champhira komanso Msaka Rural Water Supply Project, chitukuko cha madzi chimene chabwera dera lino. Ndiyetu mkulankhula kwawo President ayamikira kwambiri ntchito imeneyi imene yabwera dera lino kuti ithandiza kwambiri kuchepetsa mavuto amene ali kuno, mavuto amadzi, komanso kuti ntchito imeneyi ikweza mioyo ya anthu dera lino. Komanso chachikulu kwambiri President koyambirira kwenikweni kwa kulankhula kwawo achenjeza kuti ngakhale kuti mwambo umayenera kukhala mwambo wokuti Amalawi akondwe asangalale kuti ntchito zimene zakhazikitsidwa, koma mdziko muno mukubwera mphepo ya mkuntho imene ikuopsa kwambiri. Azanyengo akunena kuti mphepo imeneyi pakadali pano ikuyendera 1100 kilometers kuchokera boda ya Malawi, ndipo ikubwera ndi mphamvu kwambiri, ndi mphepo zomwe zikuopseza kwambiri chitetezo cha anthu, komanso makamaka anthu amene akuganizidwa kuti akhoza kukhudzidwa ndi anthu amene ali m'maboma a Mangochi, Machinga, Balaka, Zomba, Mwanza, Neno, Mulanje, Palombe, Thyolo, Blantyre, Chiladzulu, Nchewu, Dedza, Nsanje komanso Chikwawa. Ndiyetu President apempha kwambiri kuti cyclone Chido amene kutchedwa kuti Chido za kuononga kwambiri, chotero kuti Amalawi amene tili maboma amenewa tikhale tcheru kwambiri, chifukwanso akamba za misinje imene ikhoza kusefukira, ndipo anena kuti nkufunika kuti kuyambira la Mulungu lino anthu amaboma amenewa akhale tcheru kwambiri kuti mvula imene ingamagwe kodi ingagwe mwatundu wanji, ndipo akawuzidwa ndi atsogoleri kuti sultani ayenera kumvera ndithu kuti asunthe, chifukwa amene amayankhula azanyengo amati likelihood kuthekera kuti mphepo imene ifika ku Malawi kuno kuli pa 80%, mbuyomu inali pa 60%, koma pano azanyengo akulosera kuti the likelihood kuti mphepo imene ifika mdziko muno kuthekera kumeneko kwafika pa 80 pa 100, kusonyeza kuti the likelihood nditu ikulu. Choncho akuchenjeza kwambiri kuti asamale kwambiri chifukwa cha mphepo imene. Koma chisomo mwambo usanafike pamenepa unakayendera malo aja awiri amene ali kumene kwamangidwa zitukuko za madzi. Tatuze kodi kumene kunali zotani? Zongombelero nzanga pita ndizoona dito kuti nakayendera malo amenewo kokukulu, malo amenewo koyamba kuja pita nzanga ndi mathanki amenetu madzi amenewa akufikiratu kuchokeratu ndithu kumapira a Champhira kufikatu kuno ku Luwerezi. Ndetu mathanki ofikira madziwa suti ali pano pokha pa Champhira, iyayi ali malo osiyanasiyana monga mmene munamvera kuja kuti ndondomeko imeneyi ikuchitikanso tu ngakhaletu maboma a Thyolo komanso tu ku Balaka ndithu ndondomeko imeneyi ilipo, ndipo kutsegulira kumene mtsogoleri wa dziko lino watsegulira pano kutanthauza kuti atseguliranso konseko kumenetu ndondomeko imeneyi ya madzi a mipopi makamakatu m'madera aku midzi ndithu zikuchitika. Tsopano mwina kungoyankhulaponso kuti kuno makamaka mboma la Mzimba komanso mbali ina ya Kasungu kumpoto kwa boma limene la Kazungu anthuto oposa 140,000 ndamenetu apindule ndi ndondomeko imeneyi. Tikuyankhula pano mipopi yokwana 1,200 ndimenetu yayikidwa m'malo osiyanasiyana, zimenetu zikutanthauza kuti ndithu anthu akuno kumudzi ndithu anthu akuluwerezi ku Kasungu akuthatu kupeza madzi aukhondo, madzi
osati anyasi mmene zinalili masiku apitawa, chifukwa anthu amanena afumu apa amaulawo kuti amayenda mitunda italiitali kutito apeze madzi, koma tikuyankhula pano iyayi madzi ali pakhomo pawo pomwe. Nde iyayi ndi ntchito yapamwamba kwambiri, komanso taona pano kuti panabwera mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo boma amene akuthandizira kuti ntchito za madzi aukhondo m'dziko muno zipite patsogolo. Ndipo tikunena pano ndithu mabungwe osiyanasiyana ndithu akubweranso chitsogolo kuti ntchito imeneyi ipitenso chitsogolo muno mwathu Malawi. Zikomo kwambiri chisomo amene ndi chisomo manda mtolankhani wathu amene tinali naye kuno amene anayendayenda malo angapo kumene president anafikira atafika malo ano. Mene zilili muda kuti president achoka pa bwalo lino kulunjika ku nyumba ya boma ku Mzuzu, ndiyetu tikafika pamenepa tithokoze kuti mnachita chisankho chomvera MBC Radio 1 komanso kuonera MBC TV. Ine ndine Peter Makawa, tithokoze kwambiri kuti munali pamenepo malo mwanzanga onse amene ndinagwira nawo ntchito kuno, tikuti mwakoma nonse. Zikomo.